Дырмит Гәлиа ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла анапхгара, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ашәҟәыҩҩцәа, арҿиаратә интеллигенциа, ашкол хәыҷқәа. Араҟа еизаз Аҟәатәи ашколқәа рҵаҩцәа доусы иаликааз апоет иажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Збызшәа мырӡкәа ишьақәзыргылаз, ԥарак азы зыжәлар змыԥсахыз, агәаҟра бааԥс зхы аҵазмырхаз, агәырӷьара дугьы иамырԥагьаз, абри акәӡами схы зызкыду, ҳаибамдыркәа зымҩа сықәу? Уи дымцеит икалақь гәакьа далҵны, аӷа дшәаӡыӡоит дынҭаԥшыр илакҭа. Сгәы иабоит дгылоушәа игәы иалсны, имшира зхахь зымеизаз иҩнаҭа. Анаҩс еизаз зегьы Дырмит Гәлиа иҩны амузеи ахь рҿынархеит. Уаҟа апоет игәалашәара иазкны еиҿкааз ахәылԥаз аҿы иқәгылеит Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҵаҩцәа ргәыԥ. Дара инарыгӡеит апоет иажәеинраалала иаԥҵоу ашәа. Схара сыԥсадгьыл, иҟалазеи, закәузеи, иуцәауазеи, иуцәыӡзеи, абас улак зеиқәузеи? Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аиҳабы Светлана Қарсаиаԥҳа иазгәалҭеит, есышықәса жәабранмза ааигәа хацыԥхьаӡа аҽазыҟаҵарақәа ишрылаго, атәыла араионқәа рҟынтәи амузеи иаҭаауа ашкол хәыҷқәа аныҟәарақәа рзеиҿыркаауеит амузеи аҩныҵҟа. Апоет ирҿиамҭақәа рыԥхьаразы алшара рырҭоит. Абар шәышықәсагьы цеит, аҩбатәи ашәышықәсагьы ҳҭагылоуп, аха еиҳа-еиҳа Дырмит Гәлиа имшира еиҳа-еиҳа ҳара ҳзын иазҳауеит, иаҳа-иаҳа ҳара ҳзыҳәан нас акреилаҳкаауа ҳаҟазар, аԥышәа акраҳнарҵазар, адунеи иҳаднагало ашәарҭарақәа ҳныруа ҳаҟазар, ҳцәа-ҳжьы зынӡаск имҿымхазар, ари ҳара иҳанаҳәо рацәоуп. Дырмит Гәлиа инапы иҵаҵхьан ҳажәлар рбызшәеи рҭоурыхи ретнографиеи ирызкыз имаҷымкәа аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Иҩымҭақәа реиҳарак рыдҳәалан бзиа иибоз иԥсадгьыли уи иқәынхо ажәлари. Раԥхьатәи аԥсуа газеҭ «Аԥсны» редакторс даман. Аԥсуа поетесса Гәында Сақаниаԥҳа дазааҭгылеит иахьатәи амш аԥсуаа рзы иаҵанакуа атәы. Дырмит Гәлиа дымизҭгьы ҳаԥсыхәоз азхәыцра сара сигәаӷьуацәоуп. Сгәы иаанагоит, аԥсуа бызшәа еихазҳаша, аԥсуа бызшәа змырӡша аҿар абри аҩнаҿы иааины, абри аԥсшьара иахысуеит абра ианааилак, ажәеинраала ианаԥхьо. Абри аҩнаҿы иҵегьы лассы-лассы, абри имшира аҽны иаахәлаанӡа абра ашкол хәыҷқәа ааины ажәеинраала иаԥхьалар, уи иаҳа уныҳәа ыҟаӡам. Убасгьы амузеи иаҭааз ашкол хәыҷқәа ирзеиҭарҳәон апоет ари аҩнаҟны иҩымҭақәа шеизигоз, асасцәа шыдикылоз, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иԥсҭазаара зеиԥшраз уҳәа ртәы. Аҵаҩцәа ирбаз, ираҳаз азы ргәаанагарақәа ҳацеиҩыршеит. Аԥсуа жәлар зегьы рзыҳәан кыр зҵазкуа мшуп, избанзар, Дырмит Гәлиа Аԥсны жәлар рпоет, аԥсуа литература ашьаҭаркҩы даниз амшоуп, насгьы аԥсуа бызшәа иамшны иԥхьаӡоуп. Рацәоуп аԥсуа ҳазҭааз амузеи аҿы иаҳзеиҭарҳәаз, еиҳараӡак исгәаԥхеит нас абри аԥсуаа жәытә рымаҭәақәа, рмаҭәарқәа рацәаны иахьызбаз, убри даараӡа исгәаԥхеит. Иара убас ирацәоуп асахьақәа, избаз ахаҿсахьақәа, абри Дырмит Гәлиа иҩны иаҭаахьаз. Иахьа 144 шықәса ҵит апоет диижьҭеи. Дырмит Гәлиа иҩнаҭа шаанижьыз ауп ишыҟоу иахьа уажәраанӡагьы. Амузеи аусзуҩцәа уи есымша иацклаԥшуеит, аҵыхәтәантәи имшқәа раан ишыҟаз еиԥш иаанхаларц наунагӡа. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.